Tere, minu nimi on Markus Saarepu, olen Team Disksport liige ja TG Eliit mängija. Tulime täna selleks siia, et tutvustada teile Tartu Tendroparki, mis on ühtlasi ka minu kodurada. Raja parriks on 57, siin on 3 par 4 ning par 3 raja pikkused vahelduvad umbes 70-124. Aga hakkame pihta. Rada 1, 124 meetrit par 3, selle jaoks on peamiselt 3 liini. Esimene liin mängib paremat poolt haiserit, mis toob mängu selle suure puu. Teine liin on täiesti otse peale mingi fairway driveriga ja kolmas liin on eeskäeliin vasakult, kuid seda raskendab nüüd see suusatajate langusmägi, mis siia tehtud on. OB jookseb nii paremal kui ka vasakul, mis teeb raja tegelikult natukene keerulisemaks. Ma ise viskan siin fairway driverit täiesti otse peale. Esimeselt rajat saime birdie, nüüd oleme tulnud rajal number 2, see on 115 meetrit taaskord par 3. Raja keskel on mando, ehk siis kohustuslik rajapunkt, mida tuleb läbida vasakult poolt. See ka rada soosib ise eestkätt või tagantki üleminevat, mõlemad liinid on väga teretulnud. Taga on kuuse tihnik, see on OB, seda tasuks vältida. Mina ise olen eestkäega. Jõudsime 15 meetri peale ja üritame ära puttida. Nii, teisel rajal siis natuke ebaõnnestunud drive, aga väga hea putt. Liigume edasi rada number 3, 108 meetrit. Tegelikult mängib veist rohkem, sest et lõpus läheb rada ülesse mäge, korv asub seal puude vahel. Peamiselt mängitakse kahte viisi, kas tagantke haiser paremalt või siis eestkäsi vasakult. Kuid mina ise eelistan eestkät, sellepärast, et vasakul ei kasva see ava kinni, aga paremal hetkel tekivad lehed ette, nii et seda saab mängida rohkem siis, kui on kevad või sügis. Okei, see ei ole päris see koht, kust mängida, aga putil on praegu nii. Nii, oleme taaskord outside circle putil, mingi 11-12 meetrit. Paneme ära. Jep. Nii. Rada 3 ka edukalt läbitud, nüüd tulime rajal number 4. Rada number 4 mängib otse sinna alla korvi. On üks põhiline koridor, mida tabada, kui seda ei taba, siis saad puu kiki ja mängid tõenäoliselt parri. Rada rajakaardil näitab, et on 85 meetrit par 3. Tegelikult on ta natuke lühem sellepärast, et tii ala tõsteti just natuke aega tagasi umbes 15 meetrit ette poole. Mina ise viskan eestkäe sirget peale. Ja haiser ta feits vara ära, hea oks ja jällegi mingi 20 veel putil. Okei, 5 meetrit, et par päästa. Jah, nii, rajalt number 4 siis esimene par, oleme tulnud rajale number 5, par 381 meetrit. Mando jällegi tuleb läbida vasakult poolt ja vasakul jookseb ka OB, mis tegelikult veidikene piirab visete arsenali. Mina ise viskan eestkäega seda, sellepärast, et eestkäsi hajub sellest OB-st paremale, ehk siis ta tegelikult ei too OB-d mängu ja viskan keskmaketast. Okei, eestkäsi jõudis siia cirka 8 meetri peale ringis sees, proovime ära panna.
Jep. Oleme tulnud kuuendale rajale. Par 474 meetrit. Siin on peamiselt kaks liini, mida mängitakse. Esimene on Anheuser Flex, sest sellega jõuab kõige kaugemale. Ja teine vise on Heiser liin, mis on tegelikult palju lihtsam. Ja kuna lähenemine on nii avatud, siis sealt peaks igal juhul lihtsam olema. OB on nii paremal kui ka vasakul rajast, mis tegelikult teeb seda mänguala kitsamaks. Mina ise viskan Anheuser Flexi sellepärast, et sellega me oleme palju kaugemale ja on lihtsam läheneda. Nii, drive õnnestus väga hästi, oleme cirka 30-35 peal korvist, saame isegi jump puttida, tahaks väikse runniga iglile anda, proovime. Feed. Okei, okay. Pördi putt nelja pealt. Jah. Nii, oleme seitsmendel rajal, taskord par 4, suhteliselt sama pikku 6, 178 meetrit. See on küll päris kitsas rada, et siin nagu ruumi ei ole. Siin on niimoodi, et OB läheb kohe tiiala äärest, seda teed mööda lõpuni välja. Vasakult poolt on ka kitsamaks toodud OB-d, mis tähendab seda, et kui ma vanasti mängisin tagant käega lay-upi vasakule ja sealt alla, siis nüüd on tegelikult suhteliselt ainuke linna mängin üle OB siit paremalt, et saab ka eest käega sinna koridori visata, kuid minu arvates on mõistlikum siit üle OB visata. Seega näen tagant käega Heiserit ja üritan jõuda sinna puude keskele. Okei, hea kõrge vise, skipab sisse, jäpp, sees, lähme edasi. Nii, kuna oli suhteliselt tugev vasakult paremal tuul, siis tõstis natuke ketast ja viis ta flätti. Seega üli napilt ei seifi, aga püüame siit alla läheneda ja pördi võtta. Kuigi läbi puude lähenemine on üks keeruline, siis oleme täiesti pargitud, võtame kolme ja liigume edasi 8. rajale. Okay. 8. rada, 112 meetrit, par 3. Täiesti otse peale vise, paremal on OB, vasakul hästi kaugel on OB. Mis mängijaid ohustab on see põõsas, kui sinna sisse satud, on parri mängimine väga keeruline. Ise viskan fairway driverit otse peale. Minu arvates on 8., 9. ja 10. rada tendros kõige raskem stretch, ehk siis kolm rada, kus isegi parriga ei ole tegelikult väga alt maha tulla. Seega, anname minna. Veits kõrge, aga fleksib õigel ajal. Okei, kuna tuul oli natuke vastu, otsustasin fleks viske tarbeks ja tegelikult väga õnnelik, et see siit kuusest läbi läks. See on ülimalt suuli oppamine sellepärast, et kui siia kuuske satud, siis see on nii tihe, et tegelikult sealt seda birdie-putti enam ei ole. Aga ma sain läbi, olen cirka 5 meetri peal ja nüüd on lihtsalt vormistamise küsimus. Käes. Nii. Rada number 9, 118 meetrit par 3. Vasakult tuleb OB. Paremal on see mets siin, tuleb jällegi teha siuke väike flex või üleminev või siis täiesti otse peale. Parem eksimus on see, kui eksida paremale, sellepärast, et tagant tuleb ka tegelikult OB vastu ja küljepeal on samamoodi OB. Ehk siis mina võtan fairway driveri, viskan samamoodi nagu eelmise umbes otse peale ja lihtsalt soovin saada siin putile. Kerge vastu tuul, teeb ketta lahjemaks, tuleb arvestada. Okei, okay. Jällegi nagu ma ütlesin, siis paremale poole eksimus on pigem hea. Nope. Nii, ja nüüd lihtne kolm. Nii, rada 10,
Vahepealse kokkuvõtteks siis ütlen, et 9 rajaga olen ma hetkel miinus, mis on väga hea. Nii, rada 10, 123 meetrit, korvi on siit kahe puu vahelt tegelikult näha. Kõige eelistatum liin on tagant käe üleminev või eest käsi. Ja tegelikult no, on ka võimalus minna tagant käega haiserit paremalt poolt, kuid see toob mängu selle suure põõsa, mis on OB ja kasetka. Kuid selle rajal samamoodi on birdie pigem boonus. Mina ise viskan eeskätt. Okei, vise natuke lühikeseks, aga vaatame, kus see maandus. Okei, jõudsime täpselt nendest kaskedest läbi, oleme ring ühe ääres ja paneme birdie putti ära. Jep. Okei, 11. rada, par 398 meetrit. Nüüd hakkab siis see nii-öelda lihtsam osa Endro Parkist. 98 meetrit, nagu ma ütlesin, korv on otse ees. Valikuid on palju, mängi eest käega, tagant käega. Tea lihtsalt seda, et tee on OB ja mina ise viskan tagant käega keskmaa kettast otse peale. Natuke üle, tuleb tagasi täpselt õigel ajal. Ja täiesti korvi all. Nagu ma ütlesin, otse peale vise, täiesti töötab, täiesti korvi all, pördi, lähme edasi. Okei, nii, rada 12, 198 meetrit, kõige pikem Dendro Parkis. 4, OB, üpris igal pool, tuleb paremalt vasakult siit samast. Seega soosib sükkast tagantke haiseriset esimesena. Lähenemisel tuleb mängu võib-olla mingisugune väike metsatihnik, aga kõige parem kui suudad olla kaugemal, sellepärast siis on jähtlegi lihtsam lähenemine. Ehk siis mina viskan suhteliselt agressiivselt seda rada, ma viskan tagant käega Anheuser Flexi ja üritan jõuda võimalikult kaugele. Okei, natukene paremale poole, sealt saab ilusti üle metsa läheneda, ei teki probleeme. Nii, jäin täpselt safe alasse. Tegin endale natuke elu raskeks, sellepärast nüüd pean spikehiserit üle kõikide puude lähenema, mis siin on ja üle OB ala. Selles mõttes oleks lihtsamalt, kui ma oleks selle fairway keskele jätnud, aga see eksimus ei ole tegelikult halb. Seega võtan kange ketta ja viskan spikehiseris ja üritan korvile võimalikult lähedale saada. Nii, lähenemi täitsa õnnestus, pimedalt viskasin ja jõudsin siia cirka 8-9 meetri peale. Nüüd on lihtsalt birdie putt vormistamise küsimus. Oleme jõudnud rajal number 13, 101 meetrit. Tagant käe haiser, eest käega tegelikult on ka seda mängitud, aga see lihtsalt kisub inetuks natuke. Nüüd vasakul pool on võsk, kuhu ei taha eksida ja paremal pool auto või noh, siis kruusatee on OB. Ehk siis neid kahte asja tasub vältida. Korv on tagapool väikses metsas ja mina ise viskan seda keskmaa kettaga tagant käega. Läksin natuke vasakult näpistama, aga ei ole hullu. Oleme jõudnud siia 13-14 meetri peale. Oksad, mis ma sain vasakul, pidurdasid suht palju hoogu maha, nii et nüüd on lihtsalt ring 2 putt birdie jaoks. Jep, nii, jõudsime rajal number 14, see on par 3, 113 meetrit, nii-öelda siis Dendro Top of the World, väga äge rada. Paremal pool jookseb OB, mis läheb ka tagant läbi, aga vasak pool on täiesti safe. Saab minna eestkät, tagantkät, haiserit otse peale, põhimõtteliselt kõike, mida hing ihaldab. Mina ise valin selle jaoks keskmaaketta, viskan seda korvist paremale poole ja lasen tal hajuda.
Oleme siin 5-6 meetri peal, vise õnnestus. Läks natuke rohkem otse peale, kui ma tahtsin. Sellest ka see feit siia. Aga proovime ära panna. Oleme jõudnud 15. Rajale, see on par 371 meetrit, mängib saarekana, algselt oli korv seal üleval, selle väikse põõsa taga, kui nüüd on korv toodud paremale, nii et tegelikult see võib isegi oodatust lühem olla. Ehk siis esimese viskiga on vaja saada saarele, peamine play on eest käsi, sellepärast, et eest käsi naturaalselt siis hajub ju paremale, mina ise viskan kanget ketast eest käega kõrgele, nii et see feidiks täpselt korvi poole. Vise õnnestus suurepäraselt, siit on lihtsalt meetri pealt sisse tõsta. Okei, alme 16. Rajal. 16. On par 364 meetrit. Vanasti oli korv vasakul pool, nüüd on toodud paremale lagedale, siit on seda näha hästi. On üks peamine käpp, kust mängida saab, ülejäänud on suht joppamine või õnn. Mina ise mängin siin eest käe flexviset, aga tegelikkuses saab ka tagant käe väga tahta. Ja suurimaks ohuks võibki olla see, et siin on lihtsalt puud, kui nendest kikki saad, siis kõige halvemal juhul mängid parri või paugit. Nii, taaskord siin meetri kahe peal, eest käe flexvise õnnestus väga hästi. Lihtne pärdi. Nii. Oleme jõudnud eelviimase rajale, rada number 17 on justkelt muudetud, on lühemaks tehtud 88 meetrit haiserit, pigem tagant käega. Vasakul võsa siin on OB, hetkel segab mängimist natuke Tartu Veevärgi kollane auto, aga kuna see on korvis tagapool, siis võiks ju olla normaalne. Ja mina ise viskan siin keskmaketast haiseris ülesse, üritan ta sinna mäkke kinni saada ja siis sealt putti ära panna. Natuke kõrge, natuke vasakul, aga ikka putil. Siin kõrval Tartu Veevärgi autot, mis mõriseb. Olen igades jõudnud siia 12 meetrile, natuke vasakul pool mäest üles on put ja üritame selle peale võtta. Tartu Dendropargi viimane 18. Rada on par 392 meetrit. Visatakse seda ülevalt tiialat, hetkel olen korvi juures. Räägin seda siin sellepärast, et Tartu Veevärgi auto mürises hästi kõvasti seal kõrval ja heli ei olnud kuulda. Ühesõnaga tuleb tabada ühte kindlat käppi, kas eest käega või tagant käe turnoveriga. Ja kui seda ei taba, siis ainukesed rajaohud ongi kas paremale või vasakule eksimine. Et sealt mängid kas parri või paugit. Ja mina ise viskan seda koha pealt eest käega keskmagettaga. Okei, natuke pikaks, aga putil on kindlasti. Markus on jõudnud jälle puude vahele põhjastavale seiklema. Siin on täiesti avatud vaade korvile, cirka 11 meetrit. On lihtsalt pöördi võimalus. Ei saanud. Jäbar. Okei, 18 korvi on nüüd läbitud. Tunnen, et mäng oli väga hea. Mängisin 15 alla. Väga rahul olen selle tulemusega. Tahan öelda seda, et Tartu Dendropark on ülimalt hea park. See kombineerib nii tehnilisi viskeid, see kombineerib distantsi, see kombineerib lühikesi viskeid ja kätte saadavad par neljad, ülimalt lahe rada. Ma soovin tänada discgolfi ventsi, kes siin muudatusi teeb, et see on vägev. Ja pean ütlema, et Dendropark on minu arvates üks top radu. Minu jaoks väga hea kodurada. Seega, tore, et vaatasid. Aitäh ja näeme rajal!